Lau faalava Samoa le atunuu pele afio mai e matala mai ao malo le soifua manuia le tatou polokalame le aso lau faafofoga ma le faamaeaina o le faatalanoaga ma le fetalaiga ia Vao Tuua Michael Toevai ia faapea foi se faatalanoaga ma le Susuga Leiataua Nielsen Peterson le tatou tala masani e le o le fale ae o le anofale. Le tatou polokalame na o lenei aso e ala i lau faafogafoga, afio maia ma tala mai aao. Talofa, afio maia, usi lau faafofoga, ma lau maimoa, ma lau maimoa. Talofa, afio maia, usi lau faafofoga, ma lau maimoa. Talofa, afio maia, usi lau faafofoga, ma lau maimoa. Se mea lau faafofoga Samoa muamua se upu mai tusitusiga paia, to matau ai i tatou i lenei vaiaso. Malaki mataupu e 4, fuaiupu muamua e oo i le 3. Auā faauta, o le a oo mai le aso e mū ai pei se umu, ona fai ai lea ma tāgutugutu o saito o e faamaualuluga uma, atoa ma e fai amio leaga uma. E susunuina foi i latou i le aso o le a oo mai, ua fetalai mai ai Ieova o au. E lē faatoeina ai mo i latou se aa po o se lā laau. A o outou e matatau i lou igoa, e alu ae ia te outou le lā o le amiotonu, e i ai foi le mea e malōlō ai i ona apaau, e o atu foi outou ma osooso pei o tamai povi mai le fale povi. Ona outou solia lea o e amio leaga, auā e fai i latou ma efuefu i lalo o outou alofi vae i le aso ua ou tofia, ua fetalai mai ai Ieova o au. Alafai mai ia oe Samoa i fanuga lelei, e faasagi ma au i lenei aso lagi lelei. Afai na timu ananafi o lenei ua toe laofie, sula ia le alofa o le Tama ua matagofie. Tuvaga i figota temeteme saasaa livaliva, o lupe ua mau o lenei o lou. Ia, Samoa le atunuu pele malo lava le faatasi mai e le faaitiitia le viiga ma le faaneetaga i le tatou Tama i le lagi auā o lo outou soifua ma le tatou ola o mea e mai ia te ia. Na o ia lava, o a lava faamanuiaga ma ia ma oa o lenei lalolagi, a o le meaalofa sili lava Samoa o le manava ola mai le Atua. Ia, malo lava Samoa le onosai mai le siufofoga le Samoa la tatou polokalame lenei aso, o lea ua tatou lia manuia foi le faaiuga o lenei vaiaso, aemaise matou nei i makou i Down Under, e aofia ai Niu Sila, Samoa, Australia, ou te le iloa po o a ia terms a Samoa ma Niu Sila. O isi taimi e paau faatasi matou tuaga o le aoga, ia o matou ai i Australia, e lea ua tuua mo le taimi nei le Easter break, ia po o le Easter holiday. Malolo ai aoga mo lenei foi kuata muamua o le tausaga. Ia, ae le tulaga lena, pei ona ou taua, ova i le lua, o lea e estimate agai i le ova i le 2 piliona tālā. Ova atu i le 2 piliona tālā o le a faaaluina e tagata Ausetalia i le faatauina o mea ia o fuamoa ma Easter eggs, ia ma mea o Easter buns. Ia, a faatasi ai foi la ma le show lea e tau o le Easter show, e pei a le alu le tamaitiiti aoga i le taimi nei i le show a se aiga, pei ua aga leaga matua, malosi le faatosina. Pei e tau loa le break le tausaga uma le Easter show, e tatau ona o uma i ai tamaiti ma o se mea sili na, pei o le Disneyland a Amerika. Ia matou la le Easter show. Ia ae talatalanoa foi, o le o tatou ai o le eseta i Samoa, o le faamanatuina o le toe tu mai o le Alii Faaola o Iesu Keriso, le Alo o le Atua Soifua o lo o tatou tapuai ai. Ia ae i inei atunuu nei, ia ua avea ma avanoa foi lele faatele ai le pisinisi. Ia le Easter show, ae ala i te matamata i le Easter show i inei, e leai ma se mea e faafoliga ai e tau faamanatu ai le maliu ma le toe tu o le Faaola. E na o mea tau pisinisi, o siva, faafiafiaga, o mea ai ma tulaga faapena. Ia, e le se mea leaga, aua e le o, ia ae mo tatou pei o le faamanatu ia tatou lava ia tatou kerisiano, e le afaina po o le a lau ekalesia mo lau tapuaiga, ae o tatou ia aua ne i galo, e pei o lea ua faamanatu foi ona o lea ua tau i ai se tala, vaeatu le faafofoga mai i le atunuu, ia o le eseta e manatua ai le galuega fita ma le faigata sa faatinoina e le Alo o le Atua, o le tatou Alii ma le tatou Faaola. Ia, faamoemoe o e gasegase, ia o le a maua foi se faasiligamalosi, ia ma faaauau pea le faatuatua o lo o soifua le Atua. Pai atu le agaga o le Alii ia tatou uma i lenei aso, ia, lapigi se tatou pese lea, toe foi mai faaauau le tatou polokalame. Lau valesoa mo le siufofoga nei, o le Samoa laalaa. Le taimi na ou sau ai mai Amerika. Tele mea lelei sa leilua e taita. Aina ua taunu mai le malaga. Sa failoa ma le mato taumafataga. I taimi au nofo au i Samoa. Sa i tele ao tamu mamoa. Tele mea manaia i si o matou atunu. Ae peitai masi Samoa le mafai ona tu. Masi masi Samoa falifu fai. Masi masi Samoa falifu fai ma le pilikaki. E le mafai na galo i lo'u mafaufau. Le aiga o le palusami ma le luau. O loa i le sea ma le ofugau. Ma le fia ai so nei faifeau. E ao mai se taimi o te tou foi atu. I Kanata lou nuu o te fia avatu. Mea ai Samoa lo atunu pele. Koko talo u. O ka kai Samoa ia lena o le pese au alofa lena ma pese faamatala na a le aualii papalagi nei o faifeau talai e le Ekalesia Iesu Keriso o le Paia o Sagatai i, i aso lava la o nofo i Samoa a masalo ova le 60 tausaga talu ai. Ia, taina faapitoa la mo oe lea te faafofoga mai i lenei taeao o le tatou polokalame. Ae o le mea mani, ua avea foi le ta o le pese, ua oo mai se manatu, ou te faalogologo i le pese o sani, lue lue a, lue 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 manaia o le kaga o mefaili. Ae pe ua, ua sole, po o po po o ai se tagata ua vela sana faalifai, a, sana faalifufai i le taimi lenei, le taimi tonu lava lenei te faafofoga ai ale. Ia ua laga eseese foi a ia, eseese lava foi le aufai faalifai. Manatua e ese lava le faalifai pii niu foi gane. A, ia, ma le fai, ma le faalifai foi gane fai mea augata. Pe gale lua popo ae sui loa i po vai sole ia mai loa lea ua pei ua le se o le pei se faalifai au pei se suafai. A, po te le le tau tau ia nga matou foi le pese a, a ka mai sangele, korisio sangele aso la. A, o le suafee, a, o le suafee, e ese la le fai ai fee, ese le suafee. Faapena foi la, faapena foi la mea ia fai faalifu. Sorry. O le au fai faalifu ia nga faataunuu a. O lai e le peepee ae ke vaai atu pei e leai ma se mea pei e le faalifua. A, le fai tatou o le saka paupaua e le faalifua. Ia, lona uiga pei o le saka paupaua e leai se, leai se niu, leai se peepee. Ae a lai e le peepee i lalo, a o le suavaia. A. Se, ia, o ke leo fia ai la, a fai ua vela sau faalifu anga kau ofa mai, leai la, o te manao i se faalifu, ke le fia ai se, i se, se sua, se sua fai. O ke fia ai i se faalifu fai. Malo, malo faafetai. Ese le manaia, a, ia na, pe ua tatou talanoa ai foi, ae. Leai lava se paga te iloa. E ua sailiili ma ta malamalama. A, ae e tofu eseese lava faamanuiaga le Alii. Tikeri eseese ma, ma, ma tātā eseese e mea alofaina, ma e tāua uma lava. A o le mea lea o le galue e faatoaga, se leaga lava le mea manaia. A, ia aua e laku vaa e kūkū ia, nga laku loa ua pula lau fai ia ai loa le fai lau piko i luga. Na e tūtū lava lea ua ua e augā. Ke au kāgunu i lalo o le fai. Ioe. Kāgunu e le lalo fai whakaake e lo fai le avenga sau loa pe kalo fai se kamo ua alu le ai nei loa. E koru i kuna. Tolu itula o moe i lalo i le kogafai, sele, ia tatou uma na, a mea a matou ia na ora i le faatoaga, a ai ke lo o le fiafia, ke ka okooko i lalo i le fai foi le. A faalogo atu e, o la e kangi mai le, le iao, a, le kasi mea kau le ingi iao ka le koga. Tau le ini iao ka le maumanga, a, o le iao ia pei o kai fagua e iao. Sorry, kau le. Ia, avea lenei avanoa e faatalofa atu ai tatou polokalame le susuga Sikopa. Sikopa ma le faletua ma le fanau, malo lava tofa le fanau, nonofo ai le faatoaga. A, ia faapea foi le tuafafine a Taligalu ma Toaluma le fanau, o le vaega lena lea e faalogologo mai i i fanua ia o matou, fanua o Satupala ia galulue, ia faasolo i i tua atu i le poloka a, ma Nonoa. Ia faasolo foi le Kaikuvao, malo lava le galulue, tapu ma tele. Ia, ae asiasi atu foi le tatou polokalame i Savaii, po o fea o Falealupo na e te galue ai, po o ia tatou, po o Asau, po o Aopo, ia po o fea lava. Alofa atu le tatou polokalame, ae leaga o le vaega lea lea e faafogafoga mai. Ia, momoli atu foi faamalo le tatou polokalame, faatalofa faapitoa atu i le susuga ia Joseph Laulu o Sydney. Ia, se i sue po o le a le app na e ke finagalo ai uso na tau atu leaga o au e leai sau kikili i mea ia o tenikolosi. Mo iloa. Ae faafetai tele lava uso mafuta mai, faafetai mo finagalo, alofa tele atu, manuia le weekend. Talofa atu usuga Utai, a Faamoana Utai ma le aiga i Aukilani, Niu Sila. Tai lava alofa atu manuia foi i tiute ma faiva o feagai ai, aemaise le sauni atu i le weekend. Talofa atu le uso ia Malaisa Ilasaga, tasi ua mai o tatou polokalame mai Malaisa Ilasaga ma le faletua i Utah ma le nofo alo fai faafofoga mai. Alofa tele atu uso, faafetai, manaia le talanoaga. Ia a maua le malosi ia o kau foi ngā pingi se kako mea o le tele lea le au lau tafaili nei. Ae taupuleola i le alofa o le Atua. Talofa foi tatou polokalame i le susuga ia Selefuti Toso Uso, faafetai tele lava mo le finagalo faaali mai. Brisbane, alofa tele atu i lau susuga ma le faletua. Ia alofa atu foi i le susuga Francis Selesele ma le aiga i Tufulele i Samoa. Ia ma lau faafofoga uma lava latou na sa faafesootai mai ia ma faaali mai le latou fiafia o lo o faafofoga i le tatou polokalame. ua tausani leo malie e fetaliaʻi e lē masalomia lo latou vivii ma faafetai aʻe i le lagi. O le aso fou lenei ua amata ona savalia galuega le Atua ia e faamanuia. Ia uli ma saleso galuega i o ma o galulue ia manu o ao ne i oo mai o le pō. Nei manatu mama se isi ona pō a o taulealea o tofi ua tuuina mai so o se galuega. Galulue ma le filiga aua le faalogologotiga ai se ulu maloi mata o le a selesele ma le fiafia. Le auauna lenei e na galue ma le faamaoni ulufale mai ai le fiafia ma le olioli. Tiga le vevela o le la timuga i le malolo o le afutoto i le fiu le musu nei falolo. Taimi ua le aoga ma aso e fua maimau e faatofa ia i aua e le toe sau. Toe timata ia le upega galue soo lava se galuega e le o le atamai a o le faautauta ia lava ona tapenapena. Iesu na fetalai o lo galue pea ia e le malolo o lo tama foi o lo galue oo mai i le aso. Ia fai le maaoga le olaga saili malo galulue ia manu o ao le ia oo mai o le pō. Manava mai taeao le ananafi o Tui Moli o le sone foi lea 40 song a tua i nā moli o lea la e taavale le soo ma o lou tuagavale o ke i lou kikilo aku o la e fai mai le taufaoga a le tinā o le Initia masalo pe 40 tausaga o se tinā ma le fanau toatolu la i totonu o le tamaitiiti la e pe 14 tausaga la e nofo i tala atu o le tinā la e avea taavale a lea kui moli o la e fai le taufaoga i le telefoni kaga atu le kiga se'i mai le telefoni ai pe i ai se mea o mana'o le tinā o la e le mana'o e aveese po o le aveese mai le telefoni te le iloa po o le a le mafuaaga pau na o le mea ou te iloa la e taufao se'i mai le tinā aapa mai le tamaiti se'i atu i le itu lea matua la o le pikoga lea pito mai ua matou o le itu agavale o i taavale i Australia fai ai lava lea ia ua ova atu tilotilo uma ifo ai tagata leaga la foi ia ou te iloa mea ia o Initia pei foi o tatou Samoa e le faasaolotoa latou fanau e matuai aoao lelei ma e strict lava i le faiga o tamaiti. Ia, ae o se mea maoae lena ua vaai ai, ia, ua na umi lava, ia ua ola loa le moli. A o le mea la e leaga ai, na alu loa taufaoga i uaga po i tamaitiiti ia i lona tiga, po le tina. Ia o lea la ua po tina, a lea e le o iloa mai le taavale lona tolu la i tua atu lea ua ola le moli ua ola green. E e mai ma le pu, oso o alu loa le taavale. Ia, na ou taumafai lea e mulimuli mai au, ia ou te le mulimuli ai but la ua e tolu ia lane. A o le mea fai lau tala, ia o mea na ua tutupu. Ua ala ai ona ou aumaia nei mea taua. O le manatua foi o le anavatau nei a le Samoa lala, tatou te aoao manogi, tatou te aoao mai mea taua. Ma o le faataua foi a le Samoa lala, so se mea lava e mafai ona tatou aoao mai ai. E mafai ona tatou aoao mai so se mea lava, mea lelei po o le mea leaga. Ia pei la ona faafofoga mai lou faamatala atua lea tala, e le se tala manaia. Ia ma ou te iloa e matautia. Ia, tasi lena. O le a la mea tatou te aoao mai ai ua faigata aemaise lava tatou ia lea ua soifua i atunuu nei Ausetalia, Niu Sila, Amerika, ua motu tatou ma le taula ma tatou fanau i le olaga Samoa. Ia leaga e even Samoa foi i le taimi nei, ua le toe tutusa foi. Ae o lo o i ai se avanoa, ia, mea na tatou te agai i le talatalanoaga pa na faamanatu atu, ia, a, o pau la le mea e vave, ua ala ga talatalanoa i le mea lea, e uma agi koe po taeao o la e talatalanoa i ai le uma lona aoga, ae faapuupuu ia e faauma ai lea mataupu. Ae i ai se taimi faapena e tupu ai, onosai, tinā Samoa, tinā tamā, tatou uma foi. Ae i ai le taimi e fai atu ai i le tamaitiiti ae lei luga o le auala, ia, e onosai, onosai pea, onosai koe faatetele isi nisi pusa onosai a ua, a ua uma koe aikalafu pe a ua ni pusa onosai, ia taunuu lei i le fale, ia ma ave i totonu o le fale na fai ai lea o le aoaiga ma toe talanoa ai le mataupu. Ia o nai mafaufauga o le Samoa laalaa. Aua e, ou te le iloa la le ituaiga mea la e faifai lava, e ona lavea ai le taavale. Lavea loa le taavale, e lelei le taavale aua e toe maua foi le isi taavale. Ae a leai foi se taavale lea e i ai pasi ua matou i kele le train, kele le pasi, kele le Uber. A o ituaiga mea la a lavea loa ae manua, ia a le oti, ia pe ola ae ola ifo ua leaga le faiai, tulou, ia pe ola ae ua kasi le maka, pe ola ae ua muku le vae. Ia, i le long run, ia o mea laiti ia pei o fautuaga ia, tasi lea mea ua ou manatu e talanoaina, ia ma faailoa atu foi i tatou polokalame, ua o le anavatau lava lea Samoa mai, Samoa laalaa mai le amataga, tatou te faasoa, faasoa atu. A i ai foi se mea e te fia faasoa mai ai, ia aumai i lalo, na i ai le tatou avanoa fai komeni mai i lalo pe te, oi kasi mea se avatu le email ke email mai ai. A na e avanoa tatou Facebook, leaga e leaga e private mai ia au, ia tau mai le mea ta talanoa loa, ia ma aumai lou finagalo. Ia a leai, ia o lea e tele foi lava mea tatou te aoao ai. Ia ae le aoaia e Laupua Tamafaiga, e le mafai ona faapea o le a sosofa i lalo pa o le va tapuia lea. Leai, o le Samoa laalaa ia pei foi isi leitio o mafaufauga ma manatu, ia na ona lafo atu lava, ia ae pule lava le Sitafune i le la o lona vaa. Me taua lona lua ou te fia faasoa atu ai, o le talanoaga i le taimi lava lea o sau loa faalogologo mai i le leitio lea e tau o le 2WS a Ausetalia. O le leitio lea, ia, e faatalanoa ai, sa faatalanoa ai la ni tinā e toatele, ae na o le lua lea na toe mai ai, piki e loa toalua na na maua la ia la faailoga tupe. O le mea na talanoa i ai, o le mea taua e uiga i lau maile, o le a se mea e ese atu ai lau taifau, lau maile, o le maile lava. Ia, e lua la, tinā muamua, fai mai le tinā muamua o le mea ua tupu i lana, lana, lana taifau, e, ua leai se mea ai, se mea ai mo taifau. Kua leai ai, ua uma mea, uma mea ai e gaosi ai manatua Australia, e best ai mea ia. Laga i taimi na asiasi ai foi le matou kulupu i mea ia e gaosi ai mea o, ia, ae ua leai, kua le, kua le tausami lava lana susuga lea, ou te le iloa la po o ai le igoa o le taifau o le loomatua, po o Lova po o, po o, ia, po o Ratsi. Ia a lena, leai. Ae fai mai la, pau lava le mea e i le taifau lea, o le steak, o le, o le lamb steak, a ia kuka ia sao lelei na kuka, le mea la e manao ai. Uma loa tuu i ai ma le sisi. O le sisi foi lele e olo i le, i le lapa. E le se... Ae a faapea e ova le sisi pe laitiiti le sisi, ua leai foi. Ia, faapuupuu e lena tala moi ia. Matua foi la mea ia o palagi nei i Australia ma atunuu nei o palagi, e eseese lava ma le fai taifau ma le fai fagafao a tatou. Ia, e alu mai ai le ola, e kigaga, e kigaga i lo ua le mafai, ua la ua quite cost a lot, ha, mo le tinā. Ia laga susugaga lea, ae le mafai na tuu laga e alofa, e matuai mogi lava le alofa i le mea ola tailo foi pe sili le alofa o le tagata. Ia na, ia o le ala le mea tatou te aoao mai tinā lea, mea muamua. Ia, au, lea ua sao ai la i le upu foi lea tatou faa-Samoa. Aua le faafeaia. Aua le faafeaia le taifau le, le, le lavilavi o laitiiti, aua e matua e au tau feai loa. Ia pei la lea le mea lea ua faa ua spoil ma ia le la ua ua oo ina faigata, ia ia talofa e, ia. Ae o le aoaoga la tatou te maua ai, aua tatou te o foi o mea o tupu, ia ae o faamuliga o le a lea o tatou, tatou te fekagisi, tatou te o e, tatou te, ae tatou te aoao lava. I le faaiuga o le mea, ia tatou aoao se mea aoga. Aua lava ne i fai faapena lau taifau. Seivagana ia pule oe, aua a i seiloga kai ka lea le pilionia pei o, a, pei o Donald Trump. Ia ona fai lea o sa taifau faapena. O le a le mea e fia ai ai, fia. Ae o lena, ia o kākou ia i Samoa o matou taifau i aso la. Aua o lou tama sa fai le faiva lea o le tulimanu aivao, e taua o le kulipuaa. Ia e malamalama ai foi latou e soifua i lea foi ituaiga faiva. Mea e manaia ia, pe o le manaia foi ia o lea mea, ae o faiva tapuaia. Ia, e o matou la taifau, ia sali atu lava le popo tulou, aua e loka e filifili leaga e le manao lou tama e o matou taifau e ai matou puaa, pe o foi aua o lo ai ai tagata. E loka la e filifili tofu uma matou taifau ma, ia, a o le feai ia. Ia, sali atu lava le popo, ia, pe mai le ulu pe alu ai le mea o le elegi, se suavai foi lea totoe o le sua elegi, e le ave i se elegi. Ae a avatu lava, ia, ai fiafia lava nai mea. A. Ia a manuia foi la ia, ia, ia tuliga ia i le vao mo puaa, ia ona fafaga faalelei ai foi lea o latou, ia, ma mea faapena. Ae le, e leai se Samoa o tatou e wili sana, sana 3 miliona a oti ia e alu i le taifau po o le pusi. Ia na wili le i ai tausia alu loa le tagata lea tausia le pusi. Ia leaga le la ese le tala. Ua faapea la e wili mai a o au lea la keaina le pusi lea e 6 miliona. O lona uiga e na o le tasi. A le tasi ia. Na pau lava le mea o le fafaga a le fia ai, ia na, ae ua loa ia ou te faofao ai i le 6 miliona. Ia, ia, le eseesega lena, a o le mea lena ta te aoao mai, ke loa la, faafofoga mai la oe i le taifau lona lua, ua lea na ou fai atu e lua. Taifau lona lua lea, fai mai le tina, e palau vale loa tulou, tulou lava le gagana, fai mai e palau vale loa se isi i totonu o le, i totonu o le potu po o le sitting room lea e i ai. Ku le luga le, le, le taifau lea alu i tua, alu i le potu. E le fiafia i ai, ia, o le molimau lena. Ae leaga la ou te le faapea ua ou vaai ai, a ou te talitonu i ai, leaga o mea ia o palagi e i ai le loomatua sa ma faigaluega i lana taifau. So, kiga, e sau, e sau la ma ao e galuega, kua hoi ia, ah, hoi le kua. E kono whenso. Ae a langa kigaina, o le whainga, o le look after inga o le, o langa taifau. E ese le alofa o ia ae tulou, o le mea lena, Samoa pei o le uiga la lau tala, e maeu foi la lea taifau. Ia aua e le kaikai la mea ia, lea te ua maimoa foi i luga o le YouTube ma tulaga, i faaaliga ia e fai i le faaali ai le atamamai o taifau. Leitioa foi nai lou matutua i la aso, ai a gaoa'i e alii se taifau, a gaoa'i mai le lale ua poto. Pe a fiu foi nei tatou matua nei, tatou tuaa i la aso tau valaau mai a tatou tamaiti ae fiu faatonu a a la e iloa fai a le augata le faamolemole. E ala e ala le iloa fai o le malosi o le augata. Ia lena, ia vai lea sao lava nai tatou matua, a, nai sao lava nai tatou tuaa matutua. Tulou. Ae, pea kau malūlū mai ai le matou atunuu. Ia lena. A o le mea la tatou te aoao mai ai, ia vaai la le taifau la iloa taifau a palau vale loa le tagata ua alu ese. Ia a o tatou, e fai mai loa le kala ma le manaia ai foi le kala foi le e lualuagia pe ia ua tuu ai foi i ina le kerisiano ia a, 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 ia a, ka fia pei la kai ko le taifau. E le Uiga o lau tala ou te fia pei o le taifau. Leai ou te le fia liu taifau, ae tulou le faafofoga a le atunuu, ae ou te fia aoao pei o le taifau. Ia vaai la, vaai le oo foi le taifau ma tatou aoao mai ai. A ua le tatou talanoa i le mau foi lele, pei o le polokalame muamua po o le lua lea na fai le tatou mau lena lea e fai mai ai ia Timoteo. A, lea fai atu ia oe e te alu e sue e mo ia e alu ai foi e fai sau galuega e suesue, fai sina suesuega. A na fai mai Timoteo, a, le taua ai o aso amuli po o aso nei e gata ai, ia o le a tupu ai mea ia ua tatou vaai i le taimi lenei. Mea uma ia ua e taga'i ma tatou vaai ma e silasila i ai ma tatou vaai ai. Faalogo i ai i luga o le YouTube ma luga o i, mea uma, Palemene, o faleoloa, o kamupani, o so o se mea lalolagi. Ia lena, fai mai o taimi lenei, a la e faaiu le fai mai, ia e aloese i tagata faapena. Ia, lea la ua faatino e le taifau lea. Ua e faalogo mai loa le taifau palauvale le tagata ku loa i luga alu ese. E le alu ese la pe tatou te o ese ona o tatou fia mamā. Leai. Afai tatou te mulimuli ia Iesu, of course e tatau la ona tatou fia mamā. Tatou te fia faataitai ia avea tatou ma tagata mamā ma tagata lelei. Ia ae pau faafitu lava le amiotonu i le aso e tasi. Ae Samoa le agaga lena. Te faamoemoe lava o e maua lelei ia le agaga foi o le Samoa lala. Ia e le o alu atu i le isi faatonuga. Tatou e faapena, avatua mai ia felafoai foi, faasoa ma tatou sufi ia le mea e mafai ona fesoasoani ia tatou, aua ua matuai luluki lava kiga o le taimi lenei i le lalolagi, ua taalo lava Satani ua iloa puupuu lona taimi. Ia, ae o le mea e sili ona taua, na ia oe, na ia te au, tatou uma taitoatasi le ki e fai ai le filifiliga. Ia, a o nai aoaoga na mo lenei foi aso. Mea na sa aoao mai tatou polokalame faamoemoe faasoa atu. Ah. Fautuaga a le tinā na ma si ana tama, toa lelei ave i le fale. Ia avatu foi i le fale alu muamua e foi lele asuasu ni vai o fofoga ma mata faamalu, ia e moʻini laitiiti e ke aua e sau foi ua e maua le agaga o le Alii, ia e le a le fasia le tama po o le teine, ia fasi upu, ua pei a tatou tala. Ia afai, lea foi ua tatou aoao mai taifau, oka, aua le faa aua le faafeaia le taifau, ia ma aua le faapelepelea faa, ia, ae fafaga le lima ma aoao lelei. Ia, lea la, ua pau la le isi mea e faaiu ai loa lau tala, ona o le taifau ia lona uiga la e malamalama le taifau i le faapalagi, ae ou te iloa foi a i ai i mea e i ai tatou Samoa, ou te iloa lava e faapena foi le taifau. Ia malo lava le onosai mai, malo alofa tele atu lava ia te oe, tama matua, tina matua, o fea lava o e faafofoga mai ai. Aumai lalo lou suafa, ia, ma e faaauau mai le Facebook na ou iloa ai lea o oe ma aumai sou finagalo foi. Ia alofa tele, toatele lava le au tapuai e le o silafia, ae faafetai tele, alofa tele atu ia te oe Samoa le atunuu pele, siufofoga ma le tautua lenei a le Samoa laalaa. Pe ale ai se sami, pe ua leai foi ni i'a, ma laau o le vao, leai se ea e puaʻina, se nuu maopoopo na faatulagaina, e le mafai na i ai e aunoa ma aiga. Mafana o le tofi, tofi mai le tama, ua mako fale tino, ua taulimaina. Ia aoaoina, ia ilo le ava sao, ma saili atu ai, e fai lona finagalo. O se paopao, e leai sona ama, o le alofia, magoto ifo i le moana. Faapena fanau, e le mafuta matua, e taafeafe, ma o ese mai le Atua. Ia manatua i le loto, upu o le faataoto, e fiafia matua i se atalii poto. Ia aua ne i tuua o le sasa i le tama, Malo sa malo se vati whanga sa malo la pe whai atu le aso wha mai ai tanoanga ma le fetalinga ia Vao Tuua Michael Tuevai. O le vaega muamua sa faafofoga i ai sa talanoa maua i le tulaga o le foi atu foi lenei tamalii i Samoa, o suiga ua i ai i Samoa, ua le o toe i ai pei ona sa i ai i aso la. Ia aemaise foi o le tulaga i ono manuia Samoa i fua o eleele pei o le talo ma tulaga faapena. Ia, ae o le vaega lea la e faafofoga mai i le aso, ala ona ou tau atua e taua, ona e ese mai ai le vaega lea sa talanoaina muamua. O le pese lenei i le manu tagie, o se tasi o pese ua laulauvivilu ai foi si o tatou atunuu, e leai lava se isi na te le silafia le pese lea, e oo foi i tupulaga talavou, le manu tagie. Ae manaia la lou faafofoga mai, lea la faamatala mai e le fetalaiga ia Vaotuua Michael Toevai, ia le tagata tonu lava e ana le pese, ia ma tatou faaauau ai pea, a, ia ae osi mai loa lau faafofoga. Ona tasi atu ai loa lea o le tafsili mulimuli. O le tasi lea o pese e ese lou fiafia usu Toevai, ia ma o se pese ua matua lauiloa foi i le tatou atunuu. Ia a lea e maua nei, o la e te silafia le tagata na tusia le pese. Ia la lafo atu ia te saunoa mai le pese lenei ua faaigoaina o le manu tagie. Se i fai i ai sau saunoaga ma ia pe te fetalai foi i ai. Malo, malo lava, faafetai i le fesili. Ia manu foi ua leva ona tatou mafuta foi i mea tau faifaili ma fai o puega, puega pese. Ah. Ia. Ia, o ko le taimi lea sa fai lau studio. Na ou toe puea ai le pese lenei. Ma faamalamalama loa le, le mafuaaga. Ah. Malie. O le, o le pese lenei o le pese a si ou tama. Ah. Ia. O, o Motuloa, po o Maulolo Motuloa Toevai. Ah. Ia. O le pese, o le pese na, fa, na faatuanai e lana uo tamaitai. Ah. O le Samoa. O ke, o ke le fia taua le igoa i, o si, si, o si lomatua lea. Ah. Sa fai, sa fomai i Makogai. Ah. Ia. Makogai lea o Fiti. O le i Fiti, taimi foi o ave ai ia tatou, ah, matua la. O le, o le nephew la o le, o le teine lea. Ia, o le nephew. Le igoa ia Tasi, lea na tau i le igoa o le pese. Ah. Ia. O le pese ala ia, le amataga, o le igoa o le teine sa i ai. Ah. O se toeaina. Sa usuusu ala i mea o faili pukai foi nei maka'u pene i ke totonu o le nuu nei. O le au foi, o le au musika loa Samoa i aso sa i ai uma nei i Afega. Ua na fau e le nuu le fale sa nofo mai i le malae. Ona o le faili pu o Afega. Kasi la le pese sa lauiloa i le faili pu o Afega sa i aso ia. Ah, ia ma isi lava mau pese le sa usu a le paki ma malie so tung funga funga mai pese faapena. Ah. Ae te i la ua ua alu alu. O le toeaina la e igoa ia Feleki Leipen i Faleula. Ia. E ona le atalii lea o Tasi. Ah. O le uo o le best friend a si ou tama. Ah. Ia. O ia la lea na, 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 na talosaga mai i lou tama, pe a pe a se i gafatia se pese mo lona atalii. O ua tasi lea, lea foi o i Makogai. Ah. O le malie la le pese. O lea ou te tau tilotilo atu i le mea. O le mea o lea e taamilo ai tonu i, e foliga mai o le teine lea o le teine o le aiga pese. Ah. A lea best friend le alii a si toeaina, e lau taua pea le suafa o le tagata. E igoa ia Feleki. Lea i i totonu o le api. Ah. O Feleki Leipe. O lona atalii la o Tasi. Lea na fai ai le pese. O lau taua pea tagata na o e fai le pese lenei. O le best friend o si ou tama nei i feagaiga ia Fakameafou. Ah. Ia. O laua le lega o ua e kofu laua ma le toeaina pu e. Ah. Ia. O atu loa le aualii ua le, ua le, ua le fatia se pese. Ah. Ia. Ae ua tuu loa le igoa o Tasi i totonu o le pese lea. Ah. Oh. Na o le igoa o Tasi, na o le igoa o Tasi na na sui i le pese. O tusa ua o fuafua le le agai, ua le ia i lona teine. A o le fekau lelei lava mo si toeaina o Feleki i lona atalii. Originally, o le pese na faki i le kenge. O ke musu e kau le igoa o le kenge. Ke ua afaina finagalo o le aiga. A o le faleula foi le kenge. E kau faleula lona. O le o le foi, o le iu mai totonu o le api i le talaaga o le mea lea lea tou tala atu. Lea foi ou te tau atu ai le igoa o le tagata lea na ask manao e fai se pese i lona atalii, o Feleki Laban. Ia. A lea la na ou sue atu, e i ai la le isi Feleki i lalo mai, tusa o le uso tasi ia. A o le toeaina lea na ask, o le... O le tama o Kasi. Ioe, tama o Kasi, na ask i le... Ia o le iu ma matata no usu le pese. E aku le alii aveese le igoa o le keke ae tuu i le igoa o Kasi. Ia matua la, ua alu alu nei le pese, ua lauiloa. Ua e gata i pese i le pu, ua amata loa ona sau ia i kala taimi o siaki lapaga, pe i Tiafau, Ia, ngā la lea na ua lauiloa atu loa le pese ma ua masani ai foi le atunuu. Ia o si au faamatala ua agai uma le i le si i le le lipine i lau fanau lea na toe pue i le a Jini ma Dora, toe White Sisters. Lea foi ou te iloa o Amerika la e tele na salalau ai le lipine lena. La la ou te faamatala uma ai lava le aua o le tasi o le 42 ea le na foi e tau ai le TV, ko le taimi na faatoa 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 maua le mea o le TV. Masalo po o le 1930 ea lea na faatoa maua ai le televise, se ke faapena. Pei la upu gaegae e lavea mai le pese lea e tau ai Vaitele ma Aele. Ia, manaia. Na ona ou faavaai atu o le mea lea. O le taimi lena lea e tau ai Aele ma Vaitele. O le uso matua o lou tama sa faifeau. E igoa ia Ioka. Matua le toeaina lea sa vaaia ia, ia sa faifeau i Vaitele foi lele i le au le au Solomona. Ua mamaloa ia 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 Vaitele sii i o i le nuu Solomona foi lele i uka i faatoaga a Lamosa lea na sii ai. O le uso lea o lou tama lea. O le taimi la lea o i ai le toeaina i Vaitele, lea e taua ai le mea lea Vaitele a Ele, fai sue atu e Vaitele a la ua ia Ele. So, we talk about my dad. O la e sue atu i Vaitele, ia a la ua oo i uka ia Ele i le i Faleula i le mea lea e i ai le. So, pau lena o le vaega lea ou te manao e avatu foi lele e faamalamalama ai uiga o upu. Manaia. Ia ai o le taimi o kaa le toeaina foi lele o la e la e tafavale, la e laitiiti. O le taimi o la e pelegise le tama o la e manaia. E taua tele Tuisamau le mea lea ua e saunoa mai fetalai. O lea la ua toe ma le isi au fesili e faamautinoa. O e a faalogologo la i le pese, o le pese na fai i le tamaitai ma le tausala. Ae e a usu la ia tasi na pei lea o tasi le le kenge po o le tamaitai. Ia a lea ua faamanino lelei ia i lau saunoaga ma lau vagaga foi le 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 sao o le mea. Taimi lea na, taimi lea na record ai e lau fanau le pese lea. Ua ua sau loa le api. Faafetai foi i nai uso ma tufaafine i Amerika aua ou te iloa Amerika na tele lava lau alu tufa ai le lipine. Lea foi e aumai lava e nai uso ia latou te toe record ina le pese ma aumai le latou faafetai i le toeaina na fusia le pese. Na ou fesili loa lea ia, e toalua lava tagata o le faili pu lea na soifua i le taimi lena. Ke iloa, ua ou lele ai Aukilani. Ua ou lele Aukilani, kei foi o lea fai e Sani le recording. Ua ou lele ai i Aukilani o i ai si le afioga ia Vaoga, Kogi, Faavaoga. Ia, ia. Ma tasi lea mea po o le faili pu sa i ai. Na ou alu ai koe fesili ia Vaoga, koe faamautinoa. O le tali a Vaoga, sao. Na o Motuloa ma mea fou lea na o e faki le pese e aku nofo ma veese le igoa e tuu i le igoa tasi. O fesili foi i lou first cousin lea o Fakufa'i. First cousin maua ma le toeaina lea. Kasi lena sa i tou sa saxophone sa usu. Ioe, e sao. O le tagata laitiiti lava na ou fesili ai o Alepaki. O ku Alepaki ku se kasegi maua. Kai fua o e le i maliu ia i le uso. Ko fesili ai leaga o faalogo i le isi aso na matou o le matou faamasinoga. Ou susu mai le pese i le leitio. Ae faapea le tala a le pala, pese a le alii. Matua la lea na usu loa e Dora ma Tini le isi pese a le paki i le isi la TV. O sau loa o lo fai i le koi. Pe malie la ua usu usu e Keneki le le a foi le lau pese le e ese a le taga o le pese le tini oi. I ofisi le loa e a le paki. O le a sau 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 mau i le pese lea o le le makueni e sao ea o le pese o le pese o le koi. Ia, kaka mulimuli a agaga koe aumai e sa. O le kali lea e kasi, o koe sui e le auliiga ia i le upu i le go upu e kasi. Ia pe o si poki atu lena Leulumoega. Malo faafetai tele Vaotu ua manino lelei ia se vaai la i le manaia o lau faamalamalamaina o le vaega lea ua manino lelei le faafofoga a le atunuu ia ma lou ua ou malamalama atu ai foi au ia a faamaumauga ma tulaga o le tagata na tusia le pese. Ia o le auro le mea lea, aua o lea ua faasao i i ma faamaumau lelei ia le tagata. Ia ou te iloa le aoga foi lena o lenei video o le polokalame lenei a le Samoa Lala, o le aoga mo tupulaga i le lumanai, ia ma i latou foi o lo o taumatemate faamea o taitai po o le a le a o ai na tusia le pese, aua o le tele foi o pese ou te le iloa po o ai na tusia. Pese lava ia tatou i Samoa. Ae faafetai tele lava. Ia ona o le pese la na tusi e lou tuaa o talavou ia le toeaina, ia tatalanoa i ai le taimi lena a faalua lea na e saunoa i ai. Ia o la e o la e talavou le tama o le tama a. Ia faaigoa ia le tausala na tusi ai e le tama o le pese ia Nancy a, ia po o Rachel foi. Ae e leitioa foi la le Atalenia le ia nai ou alo a ma Tini ma ma Dora. Ia ona o lea soifua mai i lou tuaa o se tagata pese. A o lea foi mai tau atu i nei mai loa ai. E o cousins uma le au musika maualuluga le e lau Solomona ia faapea foi Savea po o Savea Alapati ma Maria a ia ma nai o cousins ma o uncles ma Ae pesepese mai loa ua e te pesepese mai loa ua ese loa lota faalogo i lou siufofoga malie. E faafetai au Solfaia ia ia ua saua foi le loomatua ia. Ae le mafai na ia pea foi le mea lea e te saunoa i ai, e leai lava se mea o se mea e te alofa ma e naunau i ai, te fiafia e fai lou soifuaga, e le mafai na tuu a. Ia ae faafetai mo le faaeaea. O faafefea mai tatou faaili a Afega, tasi lea faailu sili ona lauiloa foi i tatou atunuu. Ioe, o lea sa e koe i ai le isi taimi sa i ai le faaipu i o ka ape foi aka mai ki ua i fafo ma. Aga o musika ua ua koe alu e langa e le lelei la o le musika. Malo, faafetai tele uso. Ia te silafia foi e le manaomia o nai e lau silafia ma le poto masani i mea tau pisinisi ma tulaga faataitai. Ah. Ia, lona uiga e pau le mea ia maua tamaiti e iloa feula le pu, ia toe amata luma le tatou faailia fega. Ae ua lelei, faafetai tele lava mo lou avanoa, faafetai mo le faasoa mai lenei aso uso, ia faamanuia lava le Atua, ia ma tatou e feiloai foi, asiasi mai foi nei, ia tatou feiloai nei, ia pe agai atu foi i Samoa. Ia faapena pe a fetaaloloai foi, ae alofa tele atu, faafetai tele mo le avanoa, Tuisamau, lau fetalaiga. Ia, faafetai foi mo le avanoa. Ae manaia si nai mataupu faapea. Ioe. E, aua foi e toe fagufagu ai foi le atunuu ma ma latou finagalo fai. Ia, faafetai foi ma le avanoa. Toe feiloai foi se isi taimi. Ia, ua lelei uso, faafetai tele lava faasoifua ia mo lenei taimi. Ia, soifua ia. Ia, soifua. Ia, Samoa le atunuu pele, leaga le mea manaia o le manino lelei o auofala, ia, ma manino foi le mata o le vai. A, aua lea la na ou fai atu lau tala, e le gata i tatou tupulaga matua, tatou tuaa, lea foi tatou matua tatou, ua, 60, 70. Ae o le oo foi tupulaga lea sau i lalo 30, 35, le fiafia ia usu le pese, o se tasi o pese matagofie se tatou atunuu. Ia ae manaia, manaia le faasao lelei o records ia na tatou alualu sasao ia lea, mavae atu le aoga tupulaga, tulai mai le aoga tupulaga, ua silafia le tagata ma le aao ma le mafaufau na fatuina le pese, o le mafuaaga foi. Ia na pau lava lea o le mea lea misi o le tausala na tusi ai le pese, ia ae lelei mo le puipuiga foi leaga taimi le la o talavou. Ia lea ua faaigoa le tatou polokalame pei ona faafofoga i ai, lea ua faaigoa ia Nancy. Lelei, ia faaiu atu ai loa lenei talanoaga. Momoli atu ai alofaga i le tatou polokalame. O le lautaina la le pese nei le Manutagi, o le version lenei a le tamaitai O le anava o taua Seilala, ia, 4 tausaga talu ai na pue ai le pese lenei ia pea, ae o lea ua ou faaaogaina, faafetai mo le sao, ia lena, mo le toe alofaaga foi ia i le tatou polokalame i nai tamā ma tinā matutua uma lava o mafai ona faafofoga mai, ia ma so o se isi lava foi e fiafia i lenei pese. Manaia foi le siufofoga o le tamaitai le anava o taua Seilala ma le manutagie. Momoli faapitoa atu ai alofaaga mo oe lena e te faafogafoga mai paaga totino a le Samoa lala. Faafetai tele lava. Faapitoa foi faamanuiaga ma alofaaga momoli atu i le tatou polokalame ia i lana uo le fetalaiga ia Vaotuua Michael Toevai, ia faapea foi le faletua po o le tausi ia Melissa, ia o le nofo alo foi tamaitai ia Jeannie ma Dora Toevai, ia ma Samoa uma lava faafofoga mai, usi mai loa lau faafofoga. See. Malo lava le faatasi mai, usi mai loa lau faafofoga i le faaopoopoga o le tatou tala ua faaigoaina, e le o le fale, ae o le anofale. Na gata le tatou tala ina ua tulai ese le tama o Aso ma lana uo teine ma tuua ai na o Sau ma Gogo ma le isi vaega uma o le fanau. E le i tupu faatasi lenei mea i le aiga o Sau ma Gogo talu ona nonofo i Samoa, faatasi ai foi ma le tele o tausaga sa mau ai i Niu Sila. E ui lava ina matuiā ma tigā le mea ua tupu, ae sa maua lava le toa o Sau e faafoefoe ai le latou afiafi. Ia ua lelei, vaai. Tupe ai la ia aso e alu. Aua ne i toe vili ai se isi pe toe taumafai e aumai. Ua tausi tausi ua ola faaaoga ua atamai, ia la ua galo le alofa. O le mea foi lea ou te toe faamanatu atu ai ia outou le fanau. A tuua le aoga, manava galuega, sao loa i le fale. Sau sao i le fale. Aua o ituaiga amioga la e maua mai le ulu falesolo. Ituaiga amioga la e maua mai le alu i le kalapu. Sau sao i le fale. Filifili lelei tou uo. E leai lava se isi uo e sili atu i lou tuafafine ma lou tuagane. Ia, a o le faatonuga lena ma le faamanatu. Te le toe manao i ai, tuu ai pea aso e fai lona loto, fai le mea ua fiafia i ai. Ae sagai mai outou e fai le tatou aiga ia lelei. Ua gugu lava gogo ona ua nuti momoia lona loto i le mea ua tupu. Se i vagana le teine o Pina ua faapea mai, Sa lelei ia oe tama. Ou te le i manao e tau atu iā oulua. Ae sa ou taumafai foi e fautua ia Aso. O le muimui ia, e muimui mai lava i tatou mea e fai ia te au. Fai mai o le tatou aiga e fai mea soo ma tupe ma... Ae o le aiga o lana uo teine e leai ni faalavelave. Ona ou fai atu lea i ai, o le olaga lena o le papalagi, ae le o se palagi. Ia ae o lea lava ua iu na fai mai le le mafaufau o aso iā oulua. Ia, finagalo malilie oulua matua. Fai au ma sui o ou uso ma ou tuagane aemaise si ou tuagane matua i Samoa. Matou te faatoese atu ai, ona o le mea ua fai e aso o matou uma lava lena. Ae afai ua le iloa mai oulua, ia ua sili ai ona tuu e fai le mea ua manao ai. Ua na o le sau foi faalavelave faatoa vevesi mai i, o lea e taunuu mai taeao le faigamalaga a si tama ma'i ma le faifeau. Ua avea le tala a le teine o Pina ma vailaau aoga i faalogona a ona matua o Sau ma Gogo. Ona tali lea o le tamaloa o Sau, ia ua lelei. Sili ona tatou taape ae usu po mai taeao e fai kuka o le tatou toanai. Ia ma se i taunuu mai le malaga taeao ona iloa ai lea o se isi tonu. O Sau lea ae ua toe oso mai foi le teine o Pina. Ia, ua lelei Dad. O Tavita lea la alu e moe ma vaai le mafale, a o au le la o moe i i. Malolo oe Mom, ae faitalia ma o Masafo ma matou ma le au Wellington lea ua taunuu mai, ma fai tatou kuka o le aso a taeao. E afa le fā i le vaveao o le Aso Sa i Niu Sila, ua leva ona ala le tamaloa o Sau. Ua saofai e faatautau ona vae i autafa o le moega ma faitau lana Tusi Paia. Ma faalogologo atu lava i le paō mai o tipiga mea o Kuka, Pina ma Asafo, ma tauvalaau i le isi toalua aoga mai Wellington o la lava e momoe loa, auā ua masani e leai ni feau e faia i le taeao o le Aso Sa. Ua galo iā Pina le mea na tupu anapō, auā ua fai fiafia ana gaoioiga i le agaga o le fia auauna ma tautua i nai ona matua, aemaise si ona tinā auā o gogo lava e kuka i taimi uma. E tā ane le ono, ua vela uma gasesega a le teine o Pina ma nai ona tei. Ae ua savali mai foi i fafo Sau ma lona suti manaia ua sauni e pei o le a alu i le lotu. O la ua uma ma le tinā iā Gogo. Ua saofai ifo i lalo Sau ma Gogo i le nofoa, ona fesili atu lea o Pina, Mom, Dad, e avatu se ipu ti? Leai faafetai, o maua lea ma te aso. O le tali fiafia ane lea a Gogo. Ia, ae a ua vela loa tou kuka, o ane loa e sauni. E manaia foi le tatou o uma i le malae vaalele e faatali si tama ma'i ma le faifeau. E tā ane le 8 i le taeao ua taunuu le aiga i le malae vaalele. O paluni ma teu fugalaau. O ofu mafanafana mo le tama o Filemu ma le faifeau, auā ua malūlū lava Niu Sila. E le i leva lava ona faatali le aiga, ae amata ona savavali mai fafo le pasese. Ua oo ina uma lelei mai fafo tagata. Ua oo foi i le pailate ma teine faigaluega o le vaalele, ae misi atoa ma se filemu ma le faifeau. Ua amata ona tatavale fatu ma ua popole. Ua savali solo le teine o Pina. O sau foi ia magogo ua tausaili se avanoa e o atu ai i totonu i le mea o agai mai ai i fafo le pasese ma taufesili atu i se tagata faigaluega e uiga ia Filemu pe na oo na malaga mai i le vaalele lea pe leai. E, pe na omai ai si au tama ma le faifeau pe leai, ae pe aisea, e le i toe vili mai Teu, o gogo lea ia Sau. Leai, na gata le ma talanoaga ma Teu i le Aso Faraile a tatou ae o le Aso Tofi lena i Samoa. Fai mai e leai lava se faaletonu o le malaga. A o faia nei talanoaga ma le popole, ae savali mai loa se tamaloa o le ofisa malaga ma fesili mai pe o lo o faatali i se tasi pe o manaomia se fesoasoani. Ia faamolemole pe na malaga mai tagata ia e igoa ia Filemu ma le faifeau o Teu. Ioe, o le tali mai lea a le tamaloa, o lea sa malaga mai, ae o le la ua malaga sao lava i le falemai. Na faatonu mai lava e le pailate le ambulance e faatali atu ai le taunuu mai o le malaga, ia o la ua ave sao lava i le falemai tele i Aukilani. Na ona faafetai atu lava le ulugalii, tuli oso i taavale ma agai atu loa i le falemai tele i Aukilani. E taunuu le aiga i le falemai, e le i maua se moega o Filemu, ae o lo o taoto pea i le potu gasegase tigaina. E le mafai foi ona alu i ai se tasi, ae se manu o gogo e faigaluega i le falemai, ua mafai ai ona o i totonu ma sau, ma ua feiloai ma le faifeau ma le tama o Filemu o lo o taoto. Ua fusimau e le faifeau le tamaloa o Sau, ae o gogo ua tagi ma tago atu fusi mai siana tama, ma tau vaai po o mautinoa lelei o lo o solo lelei ifo le vai o le IV lea ua tautau ane e fafaga ai le tino o le tama o Filemu. E le i iloa lava e Filemu se mea tasi. E le o lagona ae foi se mea tasi. Ae o le poto masani i faatausi gasegase o le tina ia Gogo, sa maua ai si ona mafanafana e umi sina taimi e faatali ai le aoga o le IV, ae mautinoa lava e tatau ona aoga ma maua se suiga i le isi 3 i le 4 itula. Ua fai le tonu, ua tuumuli Sau ma le toatele o le fanau se i ave si faafeagaiga o Teu e faaauau le toanai ua uma ona tapena ma se i fai sina malologa, ae ua nonofo Gogo ma Pina e tausi mai i le tama o Filemu. E taunuu i le fale ae le uma lava le tagi tautala o le faifeau o Teu. O Sau, ua pei o le faifeau ma lana faamafanafana ia Teu. Ia, faafiafia ia lou finagalo. Tatou loto tetele. Leai se mea e faigata i le Alii. O le mea sili o lea ua taunuu manuia mai. Ae faafiafia lou finagalo, tatou siimai i le Atua. O ia o lo o i ai le pule i mea uma e aofia ai foi ma tatou ola. Ia ae fai le mea tatau ai, ia ona fai lea o se malologa ua leva foi ona faaaugagase mai le vaalele. Ua faatumulia luga o le laulau i kuka manogi uma eseese, ma amata loa le tausiga a le faafeagaiga o Teu ma Sau. Ona fai atu lea o Sau, Tavita, fai se meaai a le lua tinā. Ona lua o lea ma Asafo e momoli le meaai iā Pina ia ma le lua tinā i le falemai, lua toe o mai ai. Ua o le tamaloa o Tavita le tane a le afafine o le tamaloa o Sau, ma Asafo le ui'i o le fanau, e ave le meaai i le falemai o lo o tausimai ai le tinā ma le tuafafine. E latalata atu Tavita ma Asafo i le mea na faasino ane o la ua maua ai le potu o Filemu, ae faalogo atu o lauē mai tagata, o leo o fafine, o le leo o Pina. O Tavita lea i Asafo, ae oso mai foi Asafo ia ma faapea mai, Ioe, o le leo o Mom, o le leo o Pina. Ua faanatinati atu Tavita ma Asafo. Ulufale atu i le potu, ua vaai atu i le lauē ma le fetagisi ma tau fepale solo le tino o le tama o Filemu e le fafine o Sau ma le teine o Pina. Oi auē Filemu, ua e sola gugu, e leai se upu, leai se tala. Ua leai se aoga o nei mea uma, tai e leaga Filemu lau pele. Upu nei sa fasafasa ai le tinā o Gogo ma fusi si ana tama. ae o le teine foi ia o Pina. Talofa e, pe galo faapefea i le tinā na fanau lana tama ma le tiga. E se mea inā faigata ma matuitui. Ua tafea i vai upu sa fai i Samoa. Toe 4 lava tausaga ma malōlō litaea ona ma fo'i mai loa lea i le tatou aiga ma tatou mafuta faatasi. Ua tau fetuli atu fomai ae ua leai lava se avanoa ua maliu lava le tama o filemu. Ua iloa i faata ma le toto na sue e ona le tino o le tama ma le tala a fomai e le iloa pe na tuia lona tino i se mea po o se vaega foi o lona tino. O lea lava ua alu le ona i totonu o le tino ma ua tau i lona faiai. Ua manatua e Asafo le aso na sosoo ma le aso na toe fo'i ai i Niu Sila, lea na tuli ai le puaapoa e tuu i le sai. Na tuia ai le vae o Filemu, ona fai atu lea o Asafo e ta'u iā Gogo lo la tinā, ae fai ane Filemu, e aua, e le se mea telē, e masani lava foi ona tuia o vae e faifai atu e tea. E se mea a faigata ma le matuitui, ua faamuta i le oti mea uma. Ua leai se tala e tasi e toe fai mai. Auē, ua masofasofa fatu o le ulugalii o Sau ma Gogo ma sia la fanau. Aemaise foi le faafeagaiga o Teu ma si ona faletua o Ripine. Ua pei ua aveeseina se vaega telē o latou olaga, ina ua misia ma ua maliu se tasi sa pele iā i latou. Ua le mafai ona folo le oona ma le tigā. Ua le mafai ona talia tigā, tigā lava foi le faatuatua, ae ua tauau lava ina toilalo i le fesiligia o le Alii, pe aisea. Ae aisea foi filemu. O tala ma tuugatala sa faia i le malaga talu ai nei i Samoa, ua leai se aoga. Ua leai se uiga o mea uma. A o fai le sauniga faaleaiga o Filemu, ua alu ane aso i le fale o ona matua, e leai ma se tagata o i ai. Ua fiu e tuitui le faitotoa. Ua tea le onā o le tama, ua malamalama lona mafaufau. A ua taaligoligoa le fale o ona matua, sa amata mai ai ona fofoa o latou olaga i Niu Sila. Ma ua toe salamo le tama i ana upu na fai. Ma ua ia manatua, ua tatau ona taunuu mai lona uso lea na faamoemoe e taunuu mai le taeao o le Aso Sa. Ae po o fea o i ai le latou aiga. Ua lagona foi e le tama le paū o le fale, ma ua ligoligoa. Ona tamoe lea o le tama i lana taavale, ma alu solo e tausaili po o fea o i ai lona aiga, ma agai atu e saili i le falemai. Ma lona le iloa, ua alu ese filemu ma le falemai, ua toe lava o ni nai taimi ona tuu ifo lea o lona tino i lona tuuga mau. O le molimau a Asafo, o le molimau lea o le maliu o Filemu. Na matua faateia ai ma faatoa iloa ai ma faalogo uma ai le aiga ma le faifeau ma lona faletua, aemaise lava foi Gogo ma Sau, ma e uma na molimauina toe sauniga o Filemu. I upu na tautala i ai Asafo le ui'i o le fanau, e le i ai se isi e mafaufau ma amanaia e mafai ona tautala faapea. Filemu, o oe o le faiaoga sili na ou maua i le 3 vaiaso, nai lo faiaoga uma na ou aoga ai i lou olaga atoa. E mulimuli au fautuaga, ae muamua au galuega ma au gaoioiga. E te fai mai lava oe o le alofa ma le tausi matua. Ou te manatua le po lona lua na matou i ai i Samoa, na muimui ai lou loto i le ai o au e namu ma le vevela, ma le patupatu o le fola o le fale maniuniu sa tama moe ai. A sa e taumafai lava e faafiafia au, ma faaali mai lou alofa faauso. Sa ou fai atu ai ia te oe, ua ou fia alu i Niu Sila. Ae na e fai mai, e te fia alu i Niu Sila ia ai, o lea e i inei ou matua ma lou aiga. Sa ou fai atu, e leaga i inei e palapala, e lelei Niu Sila e mamā la i ai uma mea i lou potu. O lau upu lenei ou te manatua pea, filemu, vaai oe Asafo si ou uso laitiiti. O le mea e i ai ou matua, e tatau foi ona e i ai, aemaise lava o oe e te laitiiti. Pe o le a lava le fale tatou te nonofo ai, pe o le fale oo, pe o le fale laupola, pe o se fale papalagi foi e sili atu i le miliona lona tau, e leai lava sona aoga pe a leai se alofa i totonu o le aiga. So o se fale lava, o le foai lena a le Atua. Ia tatou talia ma le loto faafetai. E sili ona taua le tagata nai lo le fale. Asafo si ou uso laitiiti, ou te alofa ia te oe. Ma o upu nei ou te manao ia e manatua, o le upu faa-Samoa, e le o le fale, ae o le anofale. E le o le fale, ae o le anofale. O le faaiuga foi lena o le tatou tala. Faafetai tele lava faafogafoga mai. Soifua. Faafetai i le olaga sa ou ola mai ai, i oku matua pele, tausiga i aso e tele, mativa le tagolima i le taumafaiga. Faamalo atu ua faaeaina. Matua alofa mai i se sese na ou fai, faatoese atu ai. Faamagalo mai, matua alofa mai i se sese na ou fai, faatoese atu ai. Alofa mai. Tiga le somaloloa, le galo le alofa, tauaveina au i le aoga, ma le ma le vaivai, ae sa taumafai lenei ua foai mai, taleni ua fofola mai. Matua alofa mai i se sese na ou fai, faatoese atu ai. Faamagalo mai, matua alofa mai i se sese na ou fai, faatoese atu ai. Alofa mai. Matua alofa mai i se sese na ou fai, faatoese atu ai. Pei ona faailoa atu Samoa mo foi se fesootaiga a le tatou polokalame ma le susuga i le Ataua Nelson Peterson i lenei vaiaso. Ia e le tau faailoaina ona lava e silafia e le atunuu O lenei tamalii e fagota i tailua, ia o la foi e i ai isi polokalame o lo o soifua auauna ai. Ia ae e ese lava foi mea e talanoa i o i le polokalame le la, ese foi mea e talanoaina i inei i le tatou polokalame le Samoa Laalaa. Ae mo mea lelei lava mo le alualu i luma, ae usi maia lau faafofoga. Faatalofa atu ma le faaaloalo lau susuga Leiataua, malo le soifua manuia. Ia, malo le soifua i lau Afioga Sua, ia aemaise foi le maimoa mai ma le faafofoga mai o le o le au tapuai foi ma le au followers o le Samoa Laalaa. Ia, i ona tupu ma ona ee, i ona tulaga faalupe. Faafeiloai atu ai i lenei itula afiafi i le agaga fiafia, i le soifua maua ma le lagi e mama. Malo, faafetai. Ia ua fai foi si ua fai se uga foi lea mo se fesootaiga ma mo i le uso vaeatu lau lau afioga lea atu. Ia, e fuafua ai i ou avanoa. E o fai si pisi ke leo, pisi ke lau afioga le. Le a se tulaga o i ai foi le tau i Niu Sila latou i lenei vaitau? O lea ua faasolosolo ai ina malulu, ia ua amata foi ona vave le po aua o lea ua sui le matou taimi, ua tuu i tua i le itula e tasi. Ia ua i ai foi la ma le tulaga foi lele pei ua vave ona pogisa e le i e le i e le i taitai le aso. A. Ei. E pei ua tuai na tuai na ao ia a ua vave na po. A pei o tulaga ia o le o le foi lele o fesuiaiga o taimi i i nei ia aemaise lea le Aso Sa lea na tea atu nei lea sa tupu ai le fesuiaiga ia o taimi i tua atu. A. Ia a o le tau lava ia, ia e maua ai foi le o le malulu timu, ia la. Ai o ai o o vaega ia o kauga e aafia ai outou i Bondi Beach ma Ia. ma o i Thailand ma le ma latou Filipaina, a lea la la tau ai mai tou tou toega i inei ma lavea atu ai. Ia sao ai. E te silafia foi sa ua foi le faaola fai a. E, e, e agi le matagi i le mea e alu i ai. Ae le iloa e se isi po o fea sau ai, ae le iloa foi po o fea alu i ai. Pei o le mea lena na ou lavea ai tatou. Na le faalogo lava i le leo, ia tapena loa le ato ma faalogologo po o fea le agi ai le matagi. Ae e lelei lava i inei. Ae lelei lava i inei e silagi latou e moi a tupu foi mea i Niu Sila, e tele lava ina aafia isi itu, a o i inei i Aukilani e tele lava ina sefe. Ai o le tele o le falesa ma le tele o tagata lotu ma le tele o le au kerisiano i inei. Matou te puupuu faatasi lava ma matou pilima faatasi ai nei. O le lotu Tonga, o le lotu, o so o se ituaiga ekalesia e maua uma i inei, i South Auckland ma i inei i Aukilani. Ua alaga i ai le tagata na vili mai au, fai mai, ia e faalekele agi au Niu Sila i le tulaga o i ai le, le faavae sii a tatou Malo, ia avatu le faafofoga mai, ia ua e faafofoga i le, i le faavae sii lea ua taua. So se, Ia. So se mea aua foi o ma polokalama, ia, o polokalama e fai ai maua manatu. Ia, ae o isi polokalama, ia, o le taliga o fesili o mea o lo o manaomia. Ia, A lena. maua ia, pe o maua ia e fai ai maua tala. Ia, ae a oo loa i polokalama faapenei, ia, ua ka faatalitali laia lea pe I. e i ai se mea o finagalo i ai le au faafofoga a le Samoa laalaa. Malo. Ma agai i ai ka talanoaga ua. Malo. Ia lena tonu a, ia lena tonu a ua e saunoa mai, ia faafetai tele. Pe a tatou talanoa agai i le lalolagi, a, tele leo i le lalolagi, ia ma ua tele foi le fenumiai o le lalolagi. Ae o lea, o lea e faatino i le vaiaso lenei ma le vaiaso na tea nei sa faatonuina ai foi le konifesi aoao lea a le Ekalesia. O le toe vaai atu i le tele o malumalu le ataua lea o le a, lea ua announce foi o le a, o le a fausia i le konifesi lenei. A, o le a sou silafia, o le a sou faasoa, o le a se feau o lo o momoli mai i lea foi i le faatupulaia o le fausiaina o malumalu o le Ekalesia Iesu Keriso o le Paia o Tagata. Ia, aua e na foi ma faitau i le finagalo foi o taitai o le Ekalesia, ia aemaise a tatou mafau taimi lea i tua atu, tou te omai e po o le 19 60, 61, 62 pe na o le 11, pe 9 ea, na o le 9 ea pe 11 malumalu o le Ekalesia. A o le mea lea ua i ai nei, tasi le tausaga ua 15, 16, 17 ia malumalu i le tausaga e tasi, po o le afa tausaga. A, Malie. Aua o konifesi uma lava e faalau ai lava faiga o malumalu fou. Ae o lau matau, o le vaai ua pei ua tele le galuega ua tatau ona fai, aemaise lava galuega paia foi o sauniga i totonu o le malumalu. Ae le gata ina tele, ae o se tulaga foi ua agai i ai e tau mai ai le faailoga o taimi. Tofu lava le Ekalesia ma latou talitonu pei ona faaofu i isi Ekalesia, fai mai o le tausaga lenei e afio mai ai Iesu, i isi Ekalesia, lau fai mai ua, you know, ua vavalo solo lava Ekalesia. A o tatou talitonuga ma le tatou Ekalesia, o le fausia o malumalu. Tou te le popole pe fia mai taeao le faaola pe fia mai le tausaga lea po na tua atu. Ae o sauniuniga mo le afio mai e aafia ai le fausia o malumalu. O malumalu nei e faaaoga i le taimi o le mileniuma i le talitonuga foi o le tatou Ekalesia. Pau nei o buildings a le lotu e mafai ona faaauau i le taimi o le faiga o le toe afio mai ma le taimi o le mileniuma. Ia ma le fausaga foi lea e fausia ai malumalu nei, e le ni tamai tupe faaalu i le faiga o malumalu. A tatou tuu foi i tupe siliga taugata ma mea faaalu e le Ekalesia, o malumalu lava le mea sili ona taugata. Ia pito i ai falesa. Ia faasolosolo mai loa isi mea, ae pei o le lua lava lea e tele ina matua fai lelei, ia, ma le talitonuga o falesa ma malumalu nei e faaaoga i le tusa ma fuafuaga paia a le Alii. Malo, faafetai. Ia, e le aoga la ona fai ai ni fale foi na e tasi lava lona keke ae pau i lalo. Ae afai, e manatua foi ia models nei o malumalu ma falesa sa amata mai ia e le taitai foi o le Peresetene ia Ezra Taft Benson. O ia sa vaaia le itu lea o sa i totonu tusa o le faipule po o se Minisita o le Faigamalo a Amerika lea sa na faia le mea foi lele o le faamautuina o faavae o le lotu a buildings o le lotu a oo ina eli ia falesa ma malumalu e tauaga e tau i le papa faatoa fai le faavae. Ia, Faafetai. Lea foi la na i ai le model lea na faaaoga foi e Amerika o le faaloloto o auala ta foi nei aua ne i leaga gofie. O tatou tilotilo nei i mau foi e na tupu mai Thailand, ia, e matua vetelua lava e mafuie ia auala, ia aemaise le toulu i lalo o fale tetele. Ae pei e foliga mai o lea toulu e le o mautu ia faavae i lau vaai atu i ai. Malo, faafetai le ato ua ou vae lupeina le saunoaga. Ona o lea ua e saunoa i le tulaga e po le afio mai Iesu, ia, e tatou te piiama uma i i ma so o se ekalesia, ua o le, ta, o le, o le, o le, o le, o le ute lea o faigamea i ekalesia kerisiano uma, o le tatou tulimatai, o le afio faalua mai o le tatou Alii Faaola, ia, o lea foi ua tatou talitonu uma le au kerisiano, o faailoilo ia o le taimi, ia, ua latalata mai pei ona saunoa. Ae o le a tonu lava le anofale, na o sina au faapula laitiiti lava, ia mo nai tatou uso foi ma uo e le silafia le faamoemoe tonu o le malumalu, pei o, pei o vaega ia e i ai sauniga a tatou e le mafai ona faataunuuina i le falesa seivagana ai le malumalu. Fai na saunoa i le vaega lea faamolemole. Ia, o sauniga paia ia masalo o le galuega lena o lo o fai e Kalai, e faifeau o Kalai, aemaise foi valo taitasi o le faamalamalamaina o lea mataupu. Ae o le malumalu lava atou ia o sauniga mo le ola e faavavau, aiga e faavavau. Ia aemaise foi le foi nei le faaolataga o i latou ua maliliu e le i, latou te le i maua le, latou te le i maua le talalelei ma papatiso ma tulaga o le auai i totonu o le Ekalesia. O mea uma la na o lo o fai i totonu o le malumalu. Ia, e le ni mea faasa, a o mea e paia. Malie. O le ala foi lena e ala ai ona taua o le malumalu sa. Ia manatua foi o le malumalu e le fai ai ni sauniga pei o mea ia e fai i le Aso Sa. A. Malie lava. E tulaga ese lava foi ana ia sauniga ma o sauniga paia e fai i ina. Pau lava la ia sauniga ola na e fai i ina o le faamauina o aiga e faavavau po o faaipoipoga e faavavau. A o le tele o galuega faiga, ia o galuega mo i latou e o maliliu, aemaise ia, le ala foi lena e ala ai ona tau tatou mea nei o suega gafa, a. Malie. E ala la ona sue ia gafa a le Ekalesia, aemaise o aiga o totonu o le Ekalesia, pe lotu pe le lotu. O galuega mo le faasaoina o agaga ia po o tagata ia, talitonuga na ma le faaaliga foi ua maua e le tatou foi talitonuga ma le tatou faatuatuaga. Malo. Ia, Faafetai. ae o se galuega paia ma se galuega e oo lava i e oo lava i le afe tausaga o fai lava galuega. O le ala foi lena e ala ai ona taugata mea e fai ai falesa ina ia tumau e oo atu i na taimi. Malie. Faafetai tele, taua tele le vaega foi lea ua oo i lau saunoaga lea tau ai le mo tatou gafa, aua o la e faafofoga mai la ta aiga. Ia e tele ia ta aiga ma tatou uo e le auai i le Ekalesia a tatou. Ia ae pei a talaatu foi lea tau suega afa ia e popole leaga o laga la e manatua lelei lava tasi lea mea lea e vevesi ai tele tatou atunuu aemaise lava Samoa. Aua leaga o tatou o le suega o le pule o le matai ma le po o le suafa sao, ia e ala ai ona tumu le Ofisa o Faamasinoga. Pei foi la lea tau alu atu e tau sue ata gafa, ia o le pei e tasi lava le finagalo e tupu, ia o lea sau le alii lea tau suesue atu le gafa e sauni mai foi sana ia taofiga i le suafa lea. Ae e manaia o lea ua e saunoa, o le ala lea e ala ai ona taua e a tatou le tatou saili o tatou gafa. Ia atonu e faafofoga mai foi nai o tatou aiga ma uo, ia a o le a fai latalata e sue mai ata gafa ia la a malamalama ma silafia lelei mo le faaolataga o nai tuaa ua ua tuumalo ma usufono ae le i maua e latou le talalelei. O le galuega lenei o le o le liliu o loto o fanau matua ma fanau ma matua i fanau, e o le faigofie ia pe a pe a le sue o gafa a la e sue i luga o le auala sao ma le auala o le faaolaina o i latou e o maliliu. Malie. Leaga ua ou faia le ua ou faia so'o gafa na. E faigata ia taimi ta te i ai, a o le taimi e faagasolo ai, fai le agaga sao ma le auala le auala a le Alii, o le faigofie ia. Ae ke faia loa i le auala faalelalolagi foi lena e sue ai mea foi na o matai ma fanua ma mea faapena, e te fiu e fai. E le gata e fiu e fai ae ae poloka. Leaga e iloa mai e le o i ai le agaga o le Alii i le faamanuiaga lena leaga e ese lau e ese lau savali na e te fealuai ma oe. Ae alu lava oe ia fai lau galuega o le faasaoina o agaga e fai atu sua e ese le faigofie. Malie. Malo, faafetai tele lava. Ia, o le o le faamanuiaga le ataua o tatou ona e le gata i le fausia o malumalu ua faateleina. O lea e faamanuia ai foi matou nei i Sydney i le malumalu lea na fausia i Liverpool. E i ai se isi o lou aiga sa taumafai e faatau uma mea i la aso o popo fou talalelei i Samoa. Ia ae tau saili mai ni pasese i Niu Sila aua na o Niu Sila lea sa i ai le malumalu i na vaitau. Ou te manatua a o laitiiti lava ma e lua malaga na ou te manatuaga na sau i inei. Ia, sa sue pasese lava le aiga latou ia. Sa ka faapea foi le i le sacrifice foi sa aemaise o lou grandmother na omai ai i le mea lena, ia ma le ma lou great grandmother. Na omai i vaa foi na tofua, a, ou te manatuaga o laitiiti ia. E omai i Apia i le mea foi lele e i ai le fale i'a lea ua i ai nei, mea lea i le maketi, maketi fou, a, i Savalalo. O i ina sa i ai lanisi foi na e, ia, e fai ai i ina ia faamavaega tetele lava, usuga pese. Ia ona o laia lea o le malaga i luga o le lanisi foi lea e toso ai vaa i aso lava ia, a. Ia, ma e faaula le aumalaga, ia ona toso mai lea i ina le lanisi na toso mai i le, a o taula i tai e leai se uafu foi lele i i foi nei i Matautu. Matautu. E leai se uafu i ina. Ae o ina sa taula ai le vaa lena o le Tofua, ia, ou te manatua vaa na e lua, a le o le matua o le Tofua. Ia, o ina e toso mai lanisi e aumai ai tagata mai Niu Sila. Ae ou te, e ala la faasautala o na taimi, e leai ni tupe ou te iloa pe faapefea ona maua ai, ou te le i fesili lava i tai i lou grandmother ma lata great grandmother po o fea na aumai ni tupe na ala ai ona mafai ona omai i na taimi. Ae ou te vaai sa sa malosi tele le le Ekalesia i mea ia sa tau e tatou o le pasā. O le pasā. A, a faaliliu taimi nei, ia le flea market. E tau i isi taimi o le fea. A, po o le saoeaga. I tai pei o le fea. O le fea foi lele e faatau ai mea foi na e o mea o faatoaga, o mea faapena. Sa sue tupe ai tagata i na taimi. A atonu ai o o sacrifice na po o ni taimi na sa faaalu i na taimi e sue ai ni pasese. Ia, o lea ou te manatua lou pasese $167. I le 65. $167. $167 Samoa. 65 sole ia, sole ia o 165, $167. 1975 na ou sau ai. O lea ou te manatua lou pasese na ou sau ai. $167 Samoa. Le one way na. Na ou sau ai i le Air New Zealand. Malo. Ia, o suiga ia le olaga, ua agai i luma le olaga. O talatalanoa ai foi la i le vaega lea, o le manaia aua o lea sa taua foi nai tatou Ekalesia uma a Samoa, aua e leai se Ekalesia o tapuai se isi mea o le tapuai ai i le Atua e tasi. Ae o le taua o le mea lea o le a ou fesili atu ai, e i ai se tou Easter show? E i ai se tou faaaliga o le, o le, o le holiday lea o le a sosoo nei aua o lea o le a sosoo ma le Eseta i New Zealand. Ua i ai le matou Easter show. Na matou le foi o sau ai nei o fai le Easter show foi le fai i le Green Lane. Le Easter show ground e i Green Lane, Green Lane. Tausaga uma lava e fai ai le iga, a pe atoa le vaiaso o fai. Ia, pei o faafiafiaga na o le Easter lea gasolosolo ai tagata ese mai i faafiafiaga lava a aiga ia ma latou tafaoga, a o i ina lava le main show e show ground e o i ai ia tagata i inei. Malo. E mea faatau, faatau o tafaoga, o faafiafiaga. Malo. E fai ai i ina. Faafetai tele. Ia ua lelei faafetai la lea ua iloa ua faapea ona matou e. Ia, e te tau silafia o ai a o anafea na amata ai lea foi lea mea tau o le Easter show. O ke sau ai Samoa o fai. Te mokuaga sau ai, o ke sau ai Samoa o leva na i ai mea ia. Okay. Ia, o le ala lea i ua ou laufau e saunoa. Pe o le tulaga tonu na. I le tatou faakerisiano la fuafua atu se tatou tama'i faitau aofā, ia, a tatou uma lava, Samoa, ia tatou uso Pasefika foi, faatasi ai foi ma papalagi latou, ia aua o le atunuu nei ma Niu Sila, ia Amerika faapena foi. E matua toatele ituaiga tagata eseese, ae e maulalo lava le pasene o tagata kerisiano. Ae le fai lau tala, ona o mea ia sa ou faalogo i nei i le taeao i le leitio, e ova atu i le, o le estimate agai i le ova atu i le 2 piliona tālā o le a alu i le faatauina o Easter eggs ma mea faapena, i Ausetalia lava latou. Ova atu i le 2 piliona tālā. Ae o le Easter show lea, o le manaia ia o le keyword lea faaaoga, Easter show. Ah. Ae auga piu o se mea o aafia ai le maliu o le faaola ma le toe tu mai i le Easter lea mo le au kerisiano. Ah, ia, lea sou finagalo i lea vaega. Ia, ua iloa ua commercialize uma lava ia mea nei taimi o le Kirisimasi. Ah. Ia. O Kirisimasi, o le New Year, o le Easter. O le faavae o nei, o nei aso fiafia o le maliu. Ia, o le Easter o le vaega o le maliu. Adi. Show, ia, ua sau ai la ma le, ua sau ai la ma le commercial side o le. Lea leina, mea na leina tele tupe alu langa o faaaoga le taimi lea e fai ma faatauaiga, ia ma foi nei ma fesuiaiga o faafiafiaga ma mea faapena. Tai pei foi o le Kirisimasi. Matou foi o le Kirisimasi latou ia, o le lona autu lava o le soifua mai o le faaola. Ae o le commercialize ina o le Kirisimasi, ua toso mai ai ia aga faa tagata le lolotu i aso a ia mai o i Turkey ma faasolo atu ai o i le atu i Europa. Ia tuu faatasi loa maua le Kirisimasi. Ae ia tatou lava ia ua faatauaina. Aua leaga o isi foi ekalesia ma isi tagata le talitonu, ua latou faaaogaina le taimi lea ma taimi e se mea e fiafia mo latou. E le taua ia latou le e faataua e latou ona o se taimi o lea ua maua ai tupe, fai pisinisi ma mea faapena. Ae e le aveese ai le taua o le Easter ma le Kirisimasi. Mo le kerisiano lava latou ia, o le a le alu e tafao i nei mea ma alu e faatau nei mea. Aua a faatau le se sukalaki foi po o a mea mo tamaiti, aua le faatau loa ave i ai. Faatau aumai i le fale aumai e nofo i lalo ma faamatala e tamaiti le uiga o le Easter. Ia. Ia. A le malamalama. Ae le i o e ave tamaiti. Ae le i o e ave tamaiti i o i le show. Fai faalele se loto o le aiga ma faamatala lea o le a tatou o i o, o le faamanatuga o le toe o le maliu ma toe kua faafai se tala laitiiti. Ae le a tatou tatou fiafia o leaga o tele o tagata e oe le lolotu ae o le o le o le aso autu latou ia o le faamanatuga o le o le foi o le toe ku. Ia matou ia foi e faataua e tatou le toe ku. O le tele o o mea pei tatou te o e faamanatu le maliu. Malie. E le maua se fiafia i le maliu e maua le fiafia i le toe ku. Malie. Ah. Ia. Ia, o lea ua toe toso i loa i tua ta i le mataupu foi lea ta talanoa ai malumalu ma le galuega mo e ua maliliu. Ah, lea saunoa i le aposetolo o Paulo afai e leai se toe tu e ua oti, ia aisea la e ala ai na baptiso tagata mo e ua maliliu. Ia, nga ka uma ia nga ka uma i se galuega. Faafetai tele. Ma ta see atu i le vaega lea malie foi le vaega lea o le a ou talanoa atu ai lea taua. O le vaiaso lenei na amata mai le weekend lea na tea nei, ia faasolo mai i matou pitonuu i le vaega lea o Western Sydney. Ia le faalauiloa foi nei a le Palemia le Australia, o le Malo tele Australia, Anthony Albanese, ia faapea foi le Taitai o le Itu Agai, le alii o Peter Dutton. O lea la na fai ma le debate i le po o le Aso Lulu, po o se, ia, Fai mai na uma loa, ia, kili i le falemai le taitai o le Itu Agai, le alii o Peter Dutton, ua maua i le heart attack. Ia po o le a se fautuaga foi, aua i ke o faifai le heart attack le Palemia po o le taitai o le Itu Agai, ia aemaise foi le tatou Malo le mea, e ke ua heart attack atu ai se isi o tatou. A, le a se fautuaga i le vaega? E le na o le Palemia po o le Itu Agai e heart attack e o akaka e nofo fale heart attack foi. Ia. Na. Ia. E le faailogaga le heart attack e mea e oso mai ai. Ae o le saguigiga o le tagata, aua ne i pressure. Ia. Aua ne i alu lou mafaufau i ni mea o lo o aku ai, po o ni aikalafu, po o le a lava le mea e fai. O le fiafia ma ia taumafai e faaitiitia le mea lea o le fosi o le mafaufau ona ua i ai mea o popolega, mea ua popole ai. O le popole ae le fetaui ma tausaga. Ia po o le popole foi ae le fetaui ma sagiugiga ma le malosi o le tino. Ia o le mea lena e ala ai ona heart attack le tagata. Ona ua le mafai e le tino ona tauave ia le foi lea mamafa lea e fealuai ma le tagata. Ia tatou iloga lelei e leai lava se faataitaiga sili e tusa ma le faaola. Malie. I le taimi foi galue i le foi lea faatoaga Kesemane, na matua mamafa i lona loto le mea le tauavega o le foi lea o le lana misioga lea e fai o le sau e o le sau e foi lea togiola, fai le togiola. A o le auala e fai togiola e le faigofie. Tatou mafaufau uma i lena mea. Malie. E manatu faatauvaa tatou, ae i le faaola e le faigofie le mea foi lele, ae e tatau ona fai le mea lea ona o lou alofa ia Sua. Malie. E tatau lava ona fai le mea lea ona o lou alofa ia Sua. Ae faapefea ona fai? E fai le alu tautau i luga o le sataua. O le a foi nei, o le mamafa la. Ia Sua ma le Ataua, o ai taua uma. Ae tau fai atu lau tala. Ae tau fai atu lau tala. Ona o le tulaga lea e tau ai ona heart attack. Ia. Sao. Ae ona o le lava o lana sauniuniga, o le lava o lana sauniuniga i le mafuta, tatalo ma le anapogi, ma le tuuatu o lona loto atoa i le mea lea, ia, ua le heart attack ai. A o tatou la, e le i taitai afu toto au heart attack tagata. Sa. Ia, malo, faafetai. O le faaola lea na afutoto lona tino e sao, sao e lau saunoaga, e tau mai ina le matua mamafa tu, ia au manaia foi le mea o kakalongoa aua lea ua fekau lelei lava ma le Easter. O te iloa ua manaia tele le talatalanoaga aua lea ua fekau ma le Easter. Ia atonu e toe faamanatu. Matua foi la, matua foi la ua, matua foi la ua ika koe faapea, ia, leaga laga fai a leaga o le alo o le Alii ma leaga o Iesu ia o le isi o le Atua, leai. Na matua aveese uma lava ngā mamalu ma ngā mea mai le Alii, ae alu lava ia i lona kiga faaletagata e tauave ai mea ia. Ia. Tiga uma ia e feagai ma tatou, ua uma ona tauave e le Alii i luga o satauro mo tatou. Ioe. Malo, faafetai. Pei lava o le faafofoga a le tatou atunuu, ia e i ai lava foi mea taua e maua i le ta talanoaga. Ia faafetai tele mo le avanoa Leiataua mo lenei foi vaiaso. Ia, toe talo soifua foi i lena vaiaso i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faafetai tele uso. Toe feiloai i le vaiaso, E lelei. Ae faafetai tele Sua, mai ia te au nei Magele ma nei Atilagi, ia ma le tatou Samoa laalaa ma se lipoti atu. Ia manuia lava le afiafi ma faasoifuaina. Ia, faafetai tele lava faasoifuaina, soifua lava Leiataua. Tulaga masani lava le Samoa laalaa o le faafiafia. Ia, o le pese a le susuga ia Romeo Zapeth. Malo Romeo, malo Romeo. Faafetai mo le pese ia alofa tele atu mo le uso ma le aiga. Manaia tele le faafiafiaga mo lou sao foi i le Samoa laalaa. Ia, le pese lenei a le susuga ia Romeo ma le ma le, ma le kaugaapu ia po o le galuega faavaitaimi foi, malie e lelei lava na faamatala atu, ae usi mai a lau faafofoga i le tautua faafiafiaga a le Samoa laalaa. Na e malaga i Niu Sila lou kala ia ke au e ke koe fo'i mai. A maua lau totogi vaiaso taitasi ma e tago e lafo mai. Ka faamavae sogi aku sogi mai ma e sei paipai. A ko le masina a o oe Teresa ua ese lau vibe. Ou vili aku i le taeao po ae le i kaikai. Ae e reply mai i le leva o le po ua na o le good night. O a e uiga o nei mea kiga mai o lou fai ai. Koe fo'i mai nei Mangu o e lelei. E kai faigata. Faaaliga le fia tuuina atu faamolemole faafofoga mai Teresa, faamolemole vili sao atu Romeo, na ana sue mai oe Romeo i le pese lea faatoa uma atu nei ia. Ia ua maea foi ma le tatou polokalame Samoa, naunau lava ia e faaauau le tatou polokalame o tau fona tatala le filelei matua ma le fua, ia ona ou te iloa na tutugia tapena lau lauga mo taeao po lau lesona, ia ae se i maku o foi ka penga le faapusa. Aga ka penga faapusa kele. Samoa le atunuu pele, ia o talitonu lava o upu masani i le atunuu e le atoa lava ni i'a i se paopao o se tautai po o le a lava le tautai matapalapala, ia e sesē lava foi lana atu i ama. Lagona na o le a se gagana ua le tau, ua tau laulu pe le tau tamalii i lau faafofoga, ia malu ave i fale ma ia fale i le finagalo o le Atua, le aai o finagalo e ala i lau faafogafoga. Aiga uma lava ua o mai e masani, paaga tuatino ma aumea mamae faafogafoga a le Samoa Laalaa i Amerika, Kanata, Alaska, so o se mea o Amerika, Niu Sila atoa, Hawaii, Samoa, Amerika Samoa, ia faapea foi atunuu o Niu Sila ma Ausetalia. Faafetai tele lava, alofa tele atu lava ma outou, ia manuia lava lenei aso, manuia le weekend, manuia le puana nei, manuia foi lau au, leaga e kapua'i lau au. Ia aemaise lava le sauni mo le Sapati a taeao i le alofa o le Atua. Ia o talitonu tatou aumaia le mavaega foi lea Tama o Manu Samoa ma lona tuafafine o Pagofie, tatou feiloai i manu, tatou fefolitua'i i manu, ae aumai le alofa o le Atua tuliloaina ai lo outou soifua ma le tatou ola. Paega ma afioaga ma alaalafaga, faamanuia lava le Atua Samoa le atunuu pele, loto ona nei lau vale sua atumu le faaaloalo ma le alofa tele atu e Samoa, faasoifua ia, soifua ia le atunuu pele. Soifua. E susulu mai luga le alofa o le Tama i le loto ua mama. E liua le pogisa i ou ala faigata, e le toe i ai ni puapuaga. E pei o se vai malu o au upu failemu i lou uso sa tiga. O lou loto faigata e liua mai luga, e toe oso mai i ai le la. E susulu mai le la i lou loto faigata, e liua le pogisa i le mana mai luga. E mafai e le agaga sa. A e alofa i o tuaoi ma fesoasoani i ai, o le atau ia oe. Me a ave mea tiga mai o uso puapuaga, e fesoasoani mai luga.